baba, kunini ngodinga kathi lapha? Uyayazi into endigqiba uyiva khona ngomumo. Esi sidenge somfana sizongixelela into yokuba sakubona wena uphuma phaa ekamereni yam nkosikazi. Mna nawe siyathandana. Yebo kunjalo baba, nami ngithi ngizokutshela indaba yona leyo. Mina sengethukile ngizaphelelwa ngumsebenzi, manje baba ngizothini? Uthi uza kuyixelela wonke umuntu nee-business partners zam, uzawuyanqona kwi-social media. No, ndithe kuye makaye andimkhathalele, ndibone ukuba nguye yedwa. Hayi baba, umfana lowo nje ufuna into encane, asimenzele into encane umfana bengayikhulumi le ndaba. Utheni umkhuphulele imali? Ndiyithathe phi imali engako? Baba kodwa la imali yenzela mina ke, salisu senzela mina ke. Umsebenzi uzantsotha umama. Iva, andizoyenza loo nto, andizowuva ngayo ezokhangela apha esisicaka. Akanyongixelela ngebhizinisi yam. Wena yithi yima kweli gama lokuba andikange ndilale kunye notata, nam andizoyivuma loo nto leyo. Ndikange ndilale nawe. Usibonile. Akunelungelo lokuya phaa uyodonsa izitulo eziphaya. Andizoyenza loo nto. Kodwa umsebenzi wami asoze uphele baba. Umama azomthini, kodwa umama uzathini umama esizwe sengenza ihlazo elinje? Umama undithembile baba. Usale usumnikeza le mali, umnike le mali, umkhuphulele iholo. Aphinde ngomso afune elinye iholo elikhuphulayo. Hayi kasoze, uthembisile kasoze. Uthembisile. Uthe le mfihlo uzoyifihla nje, ngeke atshele ngisho umuntu oyi-1 uzaze yokufa nayo le mfihlo. Hayi kulungile. Manje ukunika imali yosithengela isonka phana ezivundeni. Ndizayilungisa le nto, uba ngexhala yonke le nto izawuba mfutshane iphele. Ngaphinde uvakale ngayo. Uqinisile baba ukuthi uzayivala nje? Musukoyika, iphethwe ndim nje isezandleni zam, izawuphela ngungungu. Yeka, yekela kuyo. Angiyakucela baba, ngiyacela uyenza icebo, ngiphelele umsebenzi. Yena umama kodwa uzongithini baba? Ndizawuthetha naye lo, ndibizele lo mfana ithi makezapha msinyane. Alright baba, shwa ngicela uzame. Biza lo mfana, Mose. Mose kunjani? Ngiyaphila baba. Hayi, kangivulela fistela bani. Hello ndoda, yiva mani, kukho into incane nje ibindihlupha apha. Ngicela nizoklina apha niyithathe niyoyibeka somewhere. Please, yinjana nje ibindihlupha apha. Khawulezani, ndinilindele. Manje baba, kuyilokho ngathi ligazi lapha phansi. Never mind. Izawulunga yonke le nto izawusulwa apha. Never mind, igazi lelingelani baba. Iva, ndicela torhwana ungazihluphi ngezinto zonke ozibonayo. Wena khawuleza uphume kuzawuklinwa apha, hamba ke. Hayibo, kwenze njani baba? Andithandi ukwenza umsindo, yazi? Andithandi ukuqumba mna. Ukhona kodwa kwenzekile.